ได้ค่ะ Okay, now we're recording. แบบนี้เราเริ่มบันทึกแล้วนะคะ ค่ะ So when we start these recordings, this becomes telepathic. เวลาที่เราเริ่มบันทึกการสื่อสารทางตรงทางจิตก็เลยเริ่มขึ้นนะคะ It is not psychic. That's unreliable. เราไม่ได้เป็นการสื่อสารของเหมือนที่คนบนโลกเราใช้กันนะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด Telepathy is a form of communication between individual atmas in the medium of the omnipresent power, the one sound. And that's how we communicate. No negative nature can enter that. การสื่อสารทางจิตนะคะหรือการสื่อสารทางตรงระหว่างแอดมากับแอดมาโดยใช้สื่อสารผ่านของสนามพลังงานฮิวนะคะไม่มีข้อมูลต่างๆนี่ก็คือส่งตรงนะคะเต็ม100%Did you tell her you're going to have your camera off, Pari? เยอะเดี๋ยวแพรรี่ขออนุญาตปิดกล้องของแพรรี่นะคะ ค่ะ ได้ค่ะ ครับ You prefer me to be on? Yeah, if you can. It'd be nice to have you here, but as long as you look good. Is your voice okay? Throat? Yeah, sometimes I might need to spray time to time. Well, Okay. just reach up and spray. No one's going to care. I won't mind. No one's going to mind. Just won't hurt a thing. It's good. Don't worry คุณ about ลิ it. ตาให้พาริแปลไหมหรือไม่ต้องแปล เหมือนจะพูดภา แป ษา ล อังกฤษ ค่ะ ได้โอเคโอเค รบกวนด้วยนะคะ I could see the concern on her face when you disappeared. That's what I'm saying. สกอตบอกว่า เห็นภาพแพรรี่หายไปดูคุณลลิตาบอกหายไปไหน อ้าว It's all good. We do not and cannot, and no one can, no matter what they tell you, there isn't anybody on earth at all that can remove secondary or primary implants. It's not done on the planet. ไม่ว่าคนบนโลกหรือใครก็ตามนะคะที่อยู่บนโลกนี้ไม่มีใครเลยแม้แต่สักคนเดียวที่สามารถจะเอาอิมแพลนออกได้บนโลกใบนี้ There's a reason for this. มีเหตุผลค่ะ People on earth, everyone, has a subconscious mind that's implanted. Religious leaders, political leaders, everyone. And this needs to change. เพราะคนทุกคนบนโลกมีจิตใต้สำนึกทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำโลกผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำศาสนาทุกคนเนี่ยมีจิตใต้สำนึกถูกฝังไว้หมดเลย Implants are not a little electronic chip under the skin. They're not in the brain, they're not in the nervous system. อิมแพลนไม่ได้เป็นชิปที่ถูกฝังไว้ในร่างกายของเรานะคะในสมองหรือใต้ผิวหนัง Those were developed in the 1950s by classified people to try to undo what was done to them. And they experimented on the public without their permission in trying to figure out how to do that. And it failed. It didn't work. อิมแพลนที่ฝังไว้ในใต้ผิวหนังของคนนะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1950 โดยclassified นะคะเพราะว่าพวกเขาพยายามแก้สิ่งที่พวกเขาเคยถูกฝังชิปเอาไว้ Implants are not in or around the body. อิมแพลนไม่ได้อยู่ในร่างกายหรืออยู่รอบๆร่างกายของเรา They are not in the brain. ไม่ได้อยู่ในสมอง They are an energy field that's quite large, much bigger than what people think of on Earth as an aura. It's an electromagnetic field that surrounds the body, looks just like the one that surrounds the planet Earth. แต่ถูกฝังไว้อยู่ที่สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆร่างกายของเราที่ใหญ่กว่าออร่าหรือเป็นเหมือนกับสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานของโลก You, the Atma, the spherical being, the real you, is hovering above your head near the ceiling right now, looking down on your body. อัตมาตัวตนของคุณลลิตานะคะตอนนี้ก็คือลอยอยู่เหนือเพดานห้องมองมายังร่างกายที่นั่งอยู่ Since you're not taught this, no one is, at least not yet on Earth, they don't grow up understanding this, and they get confused and think they're a brain and a body, and they're not. เพราะคนบนโลกไม่เคยถูกสอนเรื่องนี้นะคะก็เลยเกิดความสับสนว่าเราไม่ใช่ร่างกายและไม่ใช่สมอง The beings who do the implant removals are co-creative friends, people who trust each other, people who've worked with each other for decades, even before this life. And they are beings from other worlds who do not have subconscious minds. They don't have implants.
being ที่สกอตทำงานด้วยนะคะเป็น being ที่ได้ทำงานร่วมมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะคะและรู้จักมาก่อนที่จะมีชีวิตบนโลกใบนี้อีกนะคะและพวกเขาเองไม่มีจิตใต้สำนึกไม่มีสิ่งใดฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของพวกเขา And so Earth's atmosphere has all the things people have done to each other, that they're doing to each other right now on Earth, and to animals, and to life, and the atmosphere. It's all recorded in the atmosphere. ในสนามพลังงานของโลกที่คลุมโลกเอาไว้นะคะเป็นสิ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้ที่คนทำสิ่งต่างๆไว้บนโลกนี้นะคะอยู่ในสนามบรรยากาศโลกทั้งหมด And this has been true for 65 million years since the dinosaurs were made extinct. สนามพลังงานที่บันทึกเรื่องราวไว้ตั้งแต่65ล้านปีตั้งแต่สมัยที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ This is a history that's missing from you. Well, not missing, let's just say suppressed. เป็นประวัติศาสตร์ที่มันถูกปิดถูกเก็บเอาไว้นะคะมันไม่ได้หายไปไหน And I say it's your history because you are going some points along the time track through that 65 million years and from other worlds. เพราะว่าส่วนนี้ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ของตัวคุณลลิตาเองด้วยนะคะตั้งแต่65ล้านปีก่อนและก่อนหน้านั้นอีก Because all of that's still recorded and kept within Earth's atmosphere, implants are not removed in that atmosphere because people are affected by that negative energy. เพราะสนามพลังงานของโลกบันทึกเรื่องราวของโลกไว้ซึ่งเป็นพลังงานลบทั้งหมดนะคะเราจึงต้องเอาอิมพลานออกที่นอกโลก This is the reason I don't remove them myself. I know how to. I don't do it. I was stuffed into this body when it was 3. I'm not from here. And because of that, this body grew up here. I have people who were never born here. These are the beings that remove the implants, not me. สกอตเองรู้วิธีที่จะเอาตัว secondary implant ออกนะคะแต่เลือกที่จะไม่ทำเพราะเขาเองก็ไม่ได้มาจากโลกนี้และถูกบังคับให้มาเกิดในร่างกายนี้เลยให้เพื่อนต่างดาวต่างมิติซึ่งไม่เคยเกิดบนโลกนี้มาก่อนเป็นคนเอาออกให้ People on Earth are not normal. คนบนโลกยังไม่ปกติ Not anywhere close to it. ยังไม่ใกล้กับคำว่าปกติเลย Not yet. ยังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่ You see the condition of the planet? It's because leaders of countries and of religions make decisions every day based on fear. เห็นสถานการณ์โลกตอนนี้ไหมคะว่าทุกคนผู้นำศาสนาต่างๆตัดสินใจกันบนพื้นฐานของความกลัว Based on subconsciously influenced fear. เกิดจากจิตใต้สำนึกนะคะที่ถูกกระตุ้นจากความกลัว Fear is negative only. ความกลัวเป็นพลังงานเป็นเรื่องลบทั้งหมด When people put out money and energy based on fear, they cause destruction because that's the only outcome that can come from it. เมื่อคนเอาความตั้งใจไปร่วมกับเงินที่ส่งผ่านความกลัวนะคะก็จะเกิดเรื่องของการทำลายล้างเกิดขึ้น This is why we go outside of Earth's atmosphere into the pure hue, which is outer space, to do this work. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องออกไปนอกโลกนะคะเพื่อไปอยู่ในสนามพลังงานของฮิวเพื่อเอาอิมแพลนต์ออก You have no idea what I had to go through it this entire lifetime, decades and decades and other lives, in order to be trained, in order to be ready to do this work, just to guide people. คุณลลิตาคือจะไม่เคยได้ทราบเลยนะคะว่าสกอตเองต้องผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายนะคะเป็นหลายสิบปีก่อนที่จะต้องได้รับการฝึกก่อนที่จะมาพาทุกคนทำในวันนี้ได้ It took decades to write the books I've published as a publisher and author, and I had the help of beings from other worlds to do it. ต้องใช้เวลาเป็น10 ปีนะคะหลาย10 ปีในการที่จะเขียนหนังสือและได้รับความช่วยเหลือจากบีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลก The only book in existence on the planet, even in hidden monastery libraries, that shows what the Atma looks like for the first time in our current culture is on the front cover of the Emerald Doorway book. เป็นครั้งแรกนะคะในโลกของเราที่มีหนังสือที่โชว์ลักษณะของแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่บนปกหนังสือ The art on those books was not taken from the internet. It was hired one of the top artists that designs book covers, and we work very closely together to get these things right. ภาพบนหน้าปกหนังสือของสกอตนะคะไม่ได้เอามาจากภาพทางอินเทอร์เน็ตใดเลยแต่ว่าได้มีการจ้างนะคะผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบปกหนังสือให้ I share this with you now so you'll have an enlightened understanding of how rare and precious these journeys are. ที่สกอตแชร์ให้ฟังนะคะเพื่อคุณลลิตาจะได้ทราบจะได้รู้ว่าคุณ
คุณค่าของการออกเจอร์นี่ครั้งนี้มากแค่ไหน especially one-on-one journeys. These are just, they've never been done like this anywhere in history in the Galactic Alliance that I know of. โดยเฉพาะในการออกเจอร์นี่แบบ1 ต่อ 1กันแบบนี้นะคะซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าในเรื่องของอัลเทอร์เนทีฟกาแล็กติกก็ไม่เคยทำแบบนี้ Our biggest challenge is to get people on Earth to let go of fear. Not just implants, that's important, but fear that goes back before they were ever implanted in billions of lives over billions of years. เป็นความท้าทายมากๆเลยนะคะที่จะทำให้คนออกจากความกลัวคือความกลัวเนี้ยไม่อิมพลานต์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่เราต้องเอาออกแต่ว่ามันมีความกลัวที่เราใช้ชีวิตกันมาเป็นพันล้านปีจากพันล้านดาวกันมาแล้ว So, when I say this is telepathic, you hear my voice, but my body is in the trance state called sleep, just like Pari's and just like yours. You put it in that state every night when you put the body to sleep. ตอนนี้นะคะในขณะที่สกอตกำลังพูดอยู่สกอตเองก็อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance นะคะแต่เป็นการสื่อสารกันทางตรงระหว่างอัตมากับอัตมาแล้วเราทำกันแบบนี้ทุกครั้งเวลาที่เรานอนหลับ Isn't it ironic that people on Earth know how to do this? Terrorists, people that blow up kids, everything, they know how to do this like masters, run bodies, but they don't even know what they're doing or they don't remember how they do it. มันน่าขำมากเลยนะคะคนทุกคนนะคะไม่ว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเด็กๆหรือใครหรือผู้ใหญ่อะไรก็ตามนะคะเราเอาตัวเราหลับแล้วออกไปมีประสบการณ์แต่เราไม่รู้วิธีการทำว่าเราทำกันยังไง This just means that people on Earth were born here with little or no memory. They don't know where they came from. They don't know how they got here. They don't know where they're going. They don't know what their purpose for existing is. And there is one simple answer to that ancient question. มันเป็นเพียงคนบนโลกนะคะก็คือไม่รู้เลยตัวเองมาจากที่ไหนตัวเองมาทำอะไรที่นี่แล้วตัวเองจะไปไหนต่อและจุดประสงค์ของการดำรงอยู่คืออะไรนะคะมันมีคำตอบเดียวสำหรับคำถามเหล่านี้ There is one answer only to the question, why do I exist? มีคำถามเดียวนะคะคำตอบเดียวนะคะที่ถามว่าทำไมเราจึงดำรงอยู่ Well, it's something you once knew long ago. เป็นสิ่งที่คุณลลิตาเองก็เคยรู้มาเมื่อนานมาแล้ว The answer is this. คำตอบคือ We exist to become trustworthy, conscious co-creators with the source behind all life. Period. เราดำรงอยู่เพื่อร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้างนะคะนี่คือคำตอบเดียว If people are busy worshiping the Supreme Being they don't think they would ever meet and are afraid to, how can they ever co-create with it? คนบนโลกนะคะสวดมนต์อ้อนวอนขอกับพระเจ้าแต่ว่าเป็นพระเจ้าที่เราไม่กล้าไปเผชิญหน้าถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะร่วมสร้างสรรค์กันได้อย่างไร It's subconscious fear they're not aware of that keeps them terrified to really wake up. ก็คือความกลัวของเราที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะมันเกิดจากความกลัวเราจะต้องปลุกกันให้ตื่น There are two couples I've introduced to people on Earth, mostly to Thai people for now, but this is going to open up to the whole world. เป็นคู่สามีภรรยานะคะที่สกอตแนะนำให้เรารู้จักตอนนี้ก็คือคนไทยรู้จักนะคะแต่หลังจากนี้ไปคนทั่วโลกก็จะได้รู้จักด้วย I am not alone in this. I work with Scott, many masterful people, not from this world. สกอตไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะแต่ทำงานกับมาสเตอร์บีอิงมากมายเยอะแยะมากมายเลย There are two couples I've introduced to people that are human. They look like you, slightly bigger eyes than a human, about 36, the parent in age. They're hundreds of years old compared to an Earth person. ผู้สามีภรรยาสองคู่ที่แนะนำให้เรารู้จักเนี่ยนะคะลักษณะเป็นคนเหมือนกับเราเลยดวงตากลมโตกว่าคนนะคะก็ผมยาวประบ่าอายุประมาณหลายร้อยปีนะคะเทียบกับอายุคนบนโลก Shantiel and Tonaltiel, Dantiam and Lamtiam are two couples that primarily do this work for now for people on Earth. ชอนทิลโทนูทิลดอนเทียมแลมเทียมนะคะขณะนี้เป็นคู่สามีภรรยาสองคู่นี้นะคะที่ทำงานนี้บนโลกในเวลานี้ There are many more I have not introduced yet to people, but you will meet them in your own efforts as you wake up, as you go out of your body every night, because you leave your body every single night. มีอีกหลายคนนะคะที่สกอตยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักแต่คุณลลิตาสามารถจะรู้จักได้ในตอนกลางคืนเวลาที่เราหลับนะคะ
everyone does, but they aren't aware of what it is they do when they come back to that body in the morning. ซึ่งสิ่งที่เราทุกคนทำเหมือนกันนะคะก็คือจำอะไรไม่ได้เลยเวลาที่เราหลับฝันไปว่าเราจำประสบการณ์ไม่ได้เลย This is because they're not trained from birth to understand any of it. เพราะว่าไม่ได้รับการฝึกตั้งแต่ตอนเกิดนะคะเพื่อจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ It's like having an anti-gravity ship that could take you to all these wondrous planets. It's sitting in your driveway with an open door, but you don't know how to run it. เหมือนกับยานอวกาศนะคะที่สามารถพาพวกเราไปในดวงดาวต่างๆได้แต่พวกเราไม่รู้วิธีการขับ This has to do with how you see into the multidimensional universe. มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามองเห็นอะไรเข้าใจอะไรในเห็นในจักรวาลอย่างไร Or not. หรือเรามองไม่เห็นอะไรเลย The creative imagination is not fantasy, and it's not made up from the brain. It does not come from the human brain. การจินตนาการไม่ได้เป็นเรื่องของการเพ้อฝันหรือว่าเป็นแฟนตาซีนะคะและไม่ได้เกิดจากสมองของเรา The brain, its structure and what it's designed to do, does not imagine. สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อใช้ในการจินตนาการ Everybody's taught completely backwards and upside down in this area on Earth. คนบนโลกถูกสอนให้เข้าใจผิดไปคนละด้านเลย Like they teach people there's a limit to the speed of light at 286,000 miles and some change per second. This is not true. ความอย่างที่สอนกันว่าความเร็วของโลกเนี่ยนะคะหมุนกันด้วยที่286ไมล์ต่อวินาทีเป็นความเข้าใจผิด It's because people use human eyes on Earth that they see only a small frequency of the band of light, and they determine that it's that fast, and therefore light can't get to us for billions of years from other galaxies. This is completely wrong. เพราะว่าเราใช้ความสามารถในการมองเห็นของตาของเรานะคะความเข้าใจของทางโลกทางกายภาพทำให้เราเห็นแถบสีจำกัดทำให้เราคิดว่าเราไปไหนไกลกันไม่ได้มันเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด It's staring people in the face, and scientists, except more classified ones who know the truth and can't talk about it yet. จริงๆแล้วคนบนโลกยังไม่รู้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้นอกจาก classify เนี่ยนะคะพวกเขารู้แต่เขาปิดเป็นความลับอยู่ You've got speed of light, you got ultraviolet, infrared, X-ray, gamma rays. They've labeled all these different things, but it's really coming from one omnipresent living energy on different levels. คือเราจะเข้าใจว่าเราจะมีในเรื่องของความเร็วของแสงมีแถบรังสีต่างๆนะคะแต่ทุกอย่างอยู่ภายใต้สนามพลังงานของพระผู้สร้างเท่านั้น You are a spherical energy being, but you're not made up of nuclear material. There's no atoms or protons or neutrons or DNA in what you are. เราคุณลลิตาเองก็เป็นพลังงานนะคะที่ไม่ได้เป็นพลังงานที่สร้างมาจากโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนหรือ DNA หรือสิ่งหรือนิวเคลียร์อะไรต่างๆเลย It is energy, and you it is conscious living energy, and you, the Atma, is made of the exact same energy as the source behind all life itself. Identical. พลังงานหรือตัวตนของคุณลลิตาเองนะคะเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการ This means that you were in the higher worlds above the void since before the worlds of time and space were even built. หมายความว่าคุณลลิตาเนี่ยอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะก่อนที่จะมีการสร้างสรรค์โลกทางกายภาพขึ้นมาซะอีก You once knew this very well. ก่อนหน้านี้คุณลลิตาก็เคยรู้เรื่องนี้มาอย่างดี Now you can see the problems that Earth is going to constantly create by not remembering any of this. เราก็จะเห็นนะคะว่าจากการเรานี้โลกกันเนี่ยสร้างสรรค์จากการสิ่งที่เราจำอะไรกันไม่ได้เลย So something happened to people on Earth. So when they were born here and grew up, they had no awareness of who they were before, what they used to know, or why they exist, or what their co-creative purpose is for existing. มันเกิดขึ้นอะไรกับคนบนโลกใบนี้นะคะที่จำอะไรกันไม่ได้เลยว่าทำไมเราจำอะไรไม่ได้เราไม่รู้จุดประสงค์ของการดำรงอยู่เลย You've had the courage to step forward and do it despite being implanted. Why? คุณลลิตาเองมีความกล้าหาญนะคะที่จะออกมาจากความไม่รู้ต่างๆเหล่านั้นถามว่าทำไม Because implants and terrorizing things that people have gone through cannot be implanted in the Atma itself. It's not material energy. It's planted in a field that surrounds you. เพ
เพราะ implant เนี่ยนะคะเราเรียกว่าเป็นวัตถุเนี่ยซึ่งไม่สามารถเอาไปฝังในสนามพลังงานของพระผู้สร้างหรือแอตมาได้เลยต้องฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอตมา The misuse of science and ancient science this way to trap or imprison political prisoners or put them on Earth goes back 500,000 years to the end of a great war. การที่เราถูกฝังเอาไว้ก็คือเกิดจากการใช้เทคโนโลยีผิดด้านของไทยแลนด์นะคะที่มาฝังเอาไว้ในสนามพลังงานย้อนกลับไปเมื่อ 500,000 ปีก่อนในสงครามอวกาศ When I tell you that you were there, I'm not joking. เวลาที่สกอตบอกว่าคุณลลิตาก็อยู่ในเวลานั้นด้วยไม่ได้พูดเล่นนะคะ No one's going to tell you this on Earth except someone who has gone off-world and been with friends who's been able to recover it themselves by direct experience. ไม่มีใครมาบอกเราหรอกนะคะนอกจากว่าเราจะได้ออกไปนอกโลกแล้วได้ไปเจอกับบีอิงต่างๆเนี่ยซึ่งแล้วได้มีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเองถึงจะรู้ There are two levels of memory that beings have been made to forget. มี memory 2 ระดับชั้นนะคะที่ทำให้เราถูกลืมทำให้เราลืม Their awareness in running bodies in the lower dimensions of time and space on 5 planes, and their awareness of living beyond the lower worlds where there is no matter, energy, space, and time. ก็คือการรู้ว่าเรามีร่างกายอย่างน้อย5ร่างกายที่มีประสบการณ์กันอยู่ที่มิติต่างๆเพลนต่างๆนะคะแล้วก็คือตัวเราอีกตัวหนึ่งอีกตัวตนหนึ่งที่อยู่ที่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไป Those kinds of awakening of higher faculties that go before implants were done to people is more about what we explored during the group journeys. การที่เราจะนำความสามารถต่างๆของเรากลับมานี่นะคะอันนั้นเราจะไปทำกันในกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะ The secondary implants contain terror and torture and death and things like will kill you if you try to remember, but they're artificial. They're not even your own experiences. ตัว secondary implant นะคะมันจะเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยของโปรแกรมการตายความทรมานการฆ่าตายนะคะแต่ไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของคุณลลิตาเลย When you begin to see on our journey where they are and how they're removed and what's in them, you will understand how diabolical that is. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะคุณลลิตาจะได้เห็นและวิธีการทำนะคะว่าไอ้โปรแกรมนี้สิ่งนี้มันโหดร้ายแค่ไหน Secondary implants tend to keep in place what is called the primary implant. It is not in the atma. It is in the north and south pole of the energy field that surrounds the atma, just like the one that surrounds the planet Earth. ตัว secondary implant นะคะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ตัว primary implant ทำงานที่มันอยู่ทางตอนขั้วเหนือและขั้วใต้มันเหมือนกับอยู่ในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก The energy that's moving through our solar system now has to do with disclosure, which has officially begun in the United States after 70 years of suppressing the truth about life beyond Earth. พลังงานที่ส่งไปยังโลกเราตอนนี้นะคะคือเป็นพลังงานของการตื่นรู้แล้วก็เกี่ยวข้องกับการdisclosure ด้วยนะคะซึ่งได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วที่อเมริกาที่ความจริงต่างๆถูกปิดเอาไว้เมื่อตั้งแต่70 ปีมาแล้ว This is because a second or hidden government that was created after World War II, classified people, have been told that if they don't disclose and begin to tell people the truth, Earth people will not survive. And if they don't do it in a certain time, it will be done for them without their consent or involvement. ในการที่เราต้องdisclosure เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเพื่อจะทำให้คนบนโลกได้เข้าใจว่าถ้าเราไม่ทำอะไรโลกเราเนี่ยก็คือถึงเวลามันจะทำให้เราฆ่ากันตายเองนะคะและได้มีการบอกของ classify หรือผู้นำประเทศผู้นำโลกต่างๆถ้าพวกเขาไม่ยอมทำต่างดาวเขาจะเข้ามาทำเองโดยที่พวกเขาไม่ต้องจะไม่รับการช่วยเหลือใดๆ So, I do not blame classified people, hidden government, religious leaders, political leaders for making such terrible fear-based decisions because they really don't have a choice. It's subconscious stuff that's driving this. ซึ่งสกอตเองก็ไม่อยากจะโทษclassify ผู้นำโลกผู้นำรับหรือผู้นำศาสนาหรือใครก็ตามนะคะเพราะทุกคนก็ได้รับผลกระทบจากตัว implant เกิดความกลัวที่อยู่ติดใต้สำนึกกันทั้งนั้น This work is being done now at this time with friends from out of town, from off-world, to keep Earth people from destroying themselves and to help bring people to a point where they can join a much larger organization of world systems. งานที่เราเริ่มทำกันตอนนี้กับเพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะก็คือเพื่อให้คนบนโลกเนี่ยได้ออกความกลัวนะคะแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือจะสามารถเข้าไปร่วมเป็นพันธมิตรหรือเป็นเพื่อนกับดวงดาวต่างๆได้
The way people are on Earth now, it's impossible to admit them into such things because they're sadistic. People are at each other's throats. They have no regard for life, their own environment, animals, trees, plants, each other. This is not something that beings from other worlds will tolerate, and they're not going to let us become spacefaring race the way we are now. ตอนนี้นะคะต่างดาวต่างมิติเขาจะยังไม่ยอมรับให้คนบนโลกไปร่วมเป็นสมาชิกกับพวกเขาได้เพราะคนบนโลกยังมีความโหดร้ายป่าเถื่อนยังทำร้ายกันเองได้อยู่ The most unreliable and dangerous people in the universe now is not bad tyrant aliens. That's been taken care of. It's people on Earth. อันนี้นะคะดาวโลกดาวที่โหดร้ายที่สุดที่ทำลายล้างกันเองได้ไม่ใช่ไทยร้ายอีกแล้วนะคะแต่เพราะว่าพวกเขาถูกเอาออกไปจากโลกแล้วแต่ก็คือคนบนโลกกันเองนี่แหละค่ะที่โหดร้ายป่าเถื่อน We don't worry about nuclear bombs because they're not allowed to use them anyway. ไม่ต้องกังวลเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์นะคะเพราะยังไงก็คือไม่รับอนุญาตให้ใช้บนโลกนี้อีกแล้ว They tried to have a nuclear war 12 times I know of since World War II between the Soviet Union and the United States. Their launch computers were shut down from space, not by anybody on Earth. มีความพยายามที่จะส่งทิ้งระเบิดนิวเคลียร์12 ครั้งนะคะแต่ทุกครั้งมีการปิดสัญญาณจากนอกโลก They're not interested in ruling Earth or running its governments. That'd be a burden no one would want. They want people to come out of their amnesia, drop fear, and grow up. ต่างดาวต่างมิติเขาไม่ได้ต้องการเข้ามาเพื่อจะครอบครองโลกของเรานะคะเพราะเขาต้องการให้เราตื่นจากความหลับไหลแล้วก็เติบโตขึ้น When you imagine someone you respect and that you are grateful they're in your life, a person, place, or thing, just make sure it's something that when you first imagine it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพหรือเป็นสิ่งของหรือเป็นสัตว์อะไรก็ได้นะคะเมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มในใจได้ Nothing I'm sharing with you is promoting fear. Quite the contrary. I'm sharing with you the truth so that you can master fear and not be misled by it. สิ่งที่ก็แชร์พวกเราฟังเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมความกลัวได้นะคะ This is why when you imagine something that makes you smile inside, it opens a doorway through the pineal gland in the center of the human brain, and a communication is awakened between the atma hovering above your body and you, the body. เวลาที่เรายิ้มนะคะก็คือเป็นการเปิดประตูดอร์เวย์ที่ต่อมภายในของเรานะคะเพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราคือแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายเรา So your body's in the trance state called sleep, so's Pari, so's mine. I've learned how to speak and guide people in this way. Believe me, it was not easy to discover how to awaken this ability. But because of it, I had a choice. Either stay in revenge or do something constructive for the uplifting well-being of all life. ตอนนี้เราทุกคนก็คืออยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance ทั้ง Pari ทั้งสกอตเองนะคะซึ่งสกอตเองเขาก็อยู่คือเขาเหมือนเรายังได้ยินเสียงเขาพูดแต่ว่าเขาเองก็เขาเรียกอะไรคะก็อยู่ในภาวะ trance เหมือนกันแล้วสกอตเองก็หลังจากได้รู้ความจริงแล้วว่าก็คือทางเลือกก็คือจะแก้แค้นหรือมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลก Gontiam and Lamtiam are two humans about 6 feet tall. They look about 36, but their bodies are hundreds of years older than people on Earth. They're showing you pure energy forms that look human, and above them is hovering the Atma, and they're standing right beside you. ดอนเทียมกับแลมเทียมนะคะก็เป็นลักษณะเป็นคนเหมือนพวกเรานี่นะคะแต่อายุหลายร้อยปีแล้วนะคะตอนนี้เขายืนอยู่ข้างๆของคุณลาลิตา And you realize when you look up, you are looking from the ceiling down on your body, and you look just like them. Young, beautiful woman, about 36, perfect and flawless, showing them your true energy image. คุณลลิตาเงยหน้ามองขึ้นนะคะก็คือเห็นแอตมาลักษณะตัวตนที่ลอยอยู่เหนือร่างกายเหมือนกับเขาทั้งสองคนเลยนะคะที่มีร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ 13-16 ปีหุ่นกระชับสมส่วนเหมือนพวกเขาทั้งคู่เลย Remember I said this is telepathic in the pure hue and the omnipresent power? That means that what's being shared with you is something you knew and you know again now. It cannot be reversed. อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สกอตกำลังคุยกับเราอยู่ตอนนี้เราเรียกว่าเป็นการสื่อสารกันทางตรงนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณลลิตาเคยรู้มาแล้วและไม่เคยลืมไปไหนเลย And suddenly you find out you're at 10,000 meters in the atmosphere, hovering there with them, and the atmas you are hovering above it, the real you, looking down on your body, right through the ceiling, seeing yourself hover above that body right now, both ขณะ places. นี้คุณลลิตาลอยอยู่ที่
10,000 เมตรนะคะโดยที่ดอนเทียนกับแลนเทียนก็อยู่ข้างๆนะคะมองลงมาเราก็เห็นตัวแอตมาของเราลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วก็เห็นลอยอยู่เหนือร่างกายที่เรานั่งอยู่เราอยู่พร้อมกันทั้ง2ที่ And you realize that the light you see around you, it's not daylight, it's coming from you three. คุณลลิตาก็เห็นว่าแสงสว่างที่ข้างๆเราเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นแสงของกลางวันนะคะแต่เป็นแสงที่ส่องออกมาจากตัวของเราเองทั้งของคุณลลิตาและอีก2 คนที่อยู่ข้าง So let's go over this once more. You are an Atma, has a structure, different layers of teardrop lights and through the spectrum of light. And then there's the body image that's pure energy also, that's you, so that you can see objectively and understand what's taking place for you on this journey. ๆเรามาฟังกันใหม่นะคะว่าแอตมาเป็นคือพลังงานและมีแถบสีต่างๆนะคะแล้วก็มีหยดน้ำความสามารถต่างๆสว่างไสวนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานซึ่งสามารถมองเห็นได้เหมือนกับร่างกายที่เราอยู่บนโลกเลย Next thing you know, you're in space and you're standing in a circle of beings outside in space with Torellian standing in the middle, and there's planet Earth, polar ice caps, blue oceans, land masses, the barren moon, the sun, and everything around you appears to be like a white golden light everywhere. ตอนนี้คุณลลิตามายืนอยู่ในอวกาศแล้วนะคะโดยมีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบทอร์เรียนอยู่แล้วก็มองเห็นโลกของเราที่มีทวีปมีมหาสมุทรนะคะแล้วก็มีดวงจันทร์ที่ไม่ได้หมุนรอบตัวเองแล้วก็รอบๆเราทั้งหมดเนี่ยเป็นแสงสีขาวทองสว่างไสว It doesn't appear black like you see in a space Hubble telescope image or a satellite image of Earth. That's just because human eyes see a very narrow band of light, and there's much higher frequencies in the hue than what human eyes on Earth can see. รอบๆเรานะคะไม่ได้เป็นความมืดดำเวิ้งว้างเหมือนในภาพที่เราเห็นนะคะเพราะว่าเราใช้ตาที่มีแถบความถี่จำกัดแต่เราเห็นด้วยจากแอตมาเห็นทุกอย่างแถบสีต่างๆที่ฮิวเนี่ยมีอยู่หลากหลายแถบสีเลย So out here is the atma. It appears like what it is. That is no oxygen, but it's not empty. It's packed full of the hue, the first sound behind creation, which comes from the higher worlds far above the void. เราอยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะที่อัดแน่นเต็มไปด้วยพลังงานที่เป็นพลังงานของเสียงแรกของการสร้างสรรค์ซึ่งส่งตรงมาจากดินแดนที่เหนือสู่ดินแดนนิพพานดินแดนความว่างขึ้นไป I'm standing to your right a little ways, Pari's to the left. Etta and Din, they're Durens from another world. They're not even human, but they're master teachers, hovering high above Torellian. Torellian showing you an 18-foot tall body. สกอตอยู่ทางด้านขวาห่างออกไปหน่อยนะคะของคุณลลิตาแพรรี่อยู่ทางซ้ายห่างออกไปหน่อยแล้วก็เอธาแอนเดนซึ่งเป็นเดรนนะคะเราอยู่เหนือศีรษะทอร์เรียน It's pure energy. Looks like a 36-year-old man, like a Greek god with a white gown, long blonde hair to his shoulders, big blue crystalline clear eyes, slightly pointed ears like an elf. He's wearing a little white kind of a gown, and he's got his 2 thumbs up with a golden light around him. He's giving you kind of a quirky little grin. Ambassador Tolarian นะคะก็คือสูง18 ฟุตผมอยากศกดวงตากลมโตนะคะหูแหลมแล้วก็ใส่ชุดคล้ายๆชุดยาวรองเท้าคล้ายๆพระเจ้าของสมัยกรีกนะคะแล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาแล้วก็มีแสงคลุมพวกเราทั้งหมดนะคะส่งมาที่นิ้วทั้ง2กำลังยิ้มแบบแปลกๆให้นะคะ It's called Ambassador Torellian because he's a member of the Se Rays human race, 12-stranded DNA, billions of years old. They immortalized their bodies over 1 billion years ago in a very special way. เราเรียกว่า Ambassador Taurarian นะคะซึ่งมาจากเผ่าพันธุ์ที่เราเรียกว่า Ceres มี DNA 12 สายแล้วก็มีการเก็บ DNA ของเขานะคะโดยที่ต้องมีร่างกายแบบพิเศษอยู่ที่ในแอตมา They just simply broke down the DNA, which is a molecular level thing, and stored the pattern in one of the teardrops in the yellow layer around the white core of their being. And when they want to show one to anyone, they just draw the hue energy around them, fill this form, show it to people, do a mission, and then put it away. They don't have the burden of running a physical body like we do, pushing it around, making it eat and go to the bathroom. They don't have that burden. วิธีการนะคะเพราะว่าใช้วิธีการเก็บ DNA 12 สายไว้ในหยดน้ำหยดหนึ่งอยู่ในแถบสีเหลืองนะคะเมื่อต้องการที่จะแสดงปรากฏร่างให้ใครเห็นก็คือดึงพลังงานของฮิวออกมาแล้วปรากฏร่างนี้ให้เห็นเราสามารถจับและสัมผัสได้โดยที่เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในหยดน้ำเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องกินต้องเดินไปไหนมาไหนเหมือนคนบนโลก So Torellian serves as an example of one thing. By being in telepathic communication with us through the pure hue, he serves as an example to show us our potential.
ทาราเรียนเนี่ยกำลังสอนเรานะคะว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะ You can read about how I first met him in the Sayre's Agenda book. สามารถที่จะอ่านได้ว่าสกอตได้พบกับ Ambassador Tolarian อย่างไรในหนังสือ The Series Agenda I met him on Zetorami 1, the Galactic Alliance headquarter world near the center of our galaxy, when he was addressing the Galactic Alliance Council. สกอตได้เจอกับทาราเรียนนะคะที่กาแล็กติกตอนที่ประชุมกาแล็กติกนะคะที่อยู่ที่ดวงดาวเซตรอนามีวันนะคะขณะที่ทาราเรียนกำลังนำแผนการมาให้สมาชิกกาแล็กติกได้รู้ The first thing I did was befriend him because that's why he's here doing what he does now. สิ่งแรกที่สกอตทำนะคะคือการเป็นเพื่อนกับทาราเรียนนี่คือเหตุผลว่าทำไมทาราเรียนถึงมาแสดงปรากฏให้เราเห็นในวันนี้ So Pari's to the left, I'm to the right, and Dontium and Lamtium are standing right beside you. What they're doing is keeping your secondary and primary implants turned off with your sleeping body, so you can gain great awareness here during this journey. แพทได้อยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะคะส่วนสกอตอยู่ทางด้านฝั่งขวาดอนเทียมกับลานเทียมอยู่ข้างๆคุณลลิตาเองนะคะปิดตัว primary implant และ secondary implant ให้เพื่อให้ได้มีประสบการณ์ในวันนี้ You are looking up above your head. This is your physical energy body that looks like you, about 36. And you see the Atma hovering there, and there's a huge electromagnetic field around it. Looks just like what the one does around the planet Earth. คุณลลิตาเงยหน้าขึ้นมองนะคะก็คือเห็นแอตมาแล้วก็มีสนามพลังงานขนาดใหญ่ล้อมรอบแอตมาอยู่นะคะเป็นภาพเหมือนกับเราเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกที่อยู่รอบๆโลก Dantium and Lamtium are showing you, pointing to it, and you can see an kind of oval patch of light in 3 locations out in the electromagnetic field that surrounds the outer layer of the Atma. It's not in the Atma, it's outside of it. ดอนเทียมให้ชี้ให้คุณลลิตาเห็นนะคะว่าเป็นจุดวงรีที่เป็นแสง3จุดนะคะที่อยู่ในสนามพลังงานรอบๆไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะ There are 3. They're in a triangular pattern. 2 are down about 2/3 of the way below the equator of looking at the Atma in this electromagnetic field, one to the left, one to the right, about 2/3 of the way out. The other one is up behind the center of the Atma in the background, up in the higher area of the electromagnetic field. They're connected in a triangle pattern. ทั้ง3ตัวนี้ก็คือมันเชื่อมต่อกันเป็นเหมือนรูปของสามเหลี่ยมนะคะอันนี้คืออยู่ในสนามพลังงานเศษ2/3ของพลังงานนะคะอันนึงอยู่ทางด้านใต้อันซ้ายกับขวาและอันนึงอยู่ไปทางด้านหลังหน่อยนะคะ In the distance you can see a disc-shaped ship about 30 feet across. It has a blue-gray metal hull, 3 semi-ferric pods on the bottom. It has a blue antigravitic light around it, and you can see into it because you're an Atma. There are 4 couples inside that ship. มองไปไกลๆนะคะคุณลลิตาจะเห็นยานบินนะคะขนาดประมาณ30 ฟุตมีแสงสีฟ้าเนี่ยคลุมรอบตัวยานนะคะแล้วก็ด้านใต้ยานก็คือมีรูปครึ่งวงกลม3 อันประกบกันอยู่ในยานก็มีคู่สามีภรรยา4 คู่ Dantium and Lamtium, Shantil and Tongtar and their associates are hundreds of years old compared to an Earth person, highly trained. By the time they're 10, they have the equivalent of 10 PhDs to a person on Earth, and they're just 10. ตอนดอนเทียมน้ำเทียมนะคะก็คือเป็นต่างดาวต่างมิตินะคะซึ่งตอนอายุเขาประมาณ10 ขวบเหมือนกระจบปริญญาเอก10 ใบแล้วนะคะ People on Earth have photographic memories and are telepathic just like them, but they don't remember this. คนบนโลกเองก็มีความสามารถในการสื่อสารตรงทางจิตแล้วก็การส่งภาพความทรงจำสื่อสารกันแต่ว่าเราจำวิธีการไม่ได้ In addition, these people have 4-stranded human DNA, not 2. พวกเขาทั้งคู่นะคะมี DNA 4 สายไม่ใช่2เหมือนพวกเรา The people on Earth had something done to them that limited them back like that. ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนบนโลกนะคะทำให้เรามีขีดข้อจำกัด We're talking about bodies though, not you. The Atma is not so limited. นี่เมื่อกี้เราพูดถึงร่างกายนะคะไม่ได้พูดถึงแอตมาเพราะว่าแอตมาเราไม่มีขีดจำกัดใดๆ In the back of the ship, you can see a couple sitting beside each other on a couch-like thing, and their heads are down, apparently asleep, and 3 couples are running a semicircular crystal control board
And this is what you're seeing. ในยานนะคะเราจะเห็นคู่สามีภรรยาที่นั่งเหมือนเก้าอี้โซฟานะคะเหมือนนั่งหลับอยู่แล้วตรงคอนโซลควบคุมเนี่ยนะคะแผงควบคุมก็มีอิง3 คู่เนี่ยกำลังทำงานควบคุมอยู่ Dantian and Tonaltian look at you and you look at each one and you realize, hey, that's the 2 beings that are asleep back there that are out of their bodies to go through this secondary implant with me. แล้วคุณลลิตาเองก็หันไปมองเห็นดอนเทียงกับแรมเซียงเขามองอยู่นะคะแล้วก็รู้ว่าเขาก็เป็นคู่คือร่างกายเขานั่งอยู่ในยานนะคะแต่ว่าข้างๆของคุณลลิตาเองร่างกายพลังงานที่เขาจะมาช่วยเอาอิมแพลนต์ออกให้ Remember, you're not the physical appearing body you have that's perfect, nor are they. This is the image we choose to show each other. You know how to do this already. It's just no fear preventing you from remembering it. So they move you over to the left secondary implant in the lower left corner of the electromagnetic field. ทั้งคู่เนี่ยนะคะก็คือคุณลลิตาเองก็คือมีร่างกายทางพลังงานแบบนี้นะคะซึ่งเหมือนกับพวกเขาทั้งหมดทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเอาอิมแพลนต์ออกทางด้านตัวฝั่งซ้ายที่ลงต่ำมานิดนึง These bodies in the atmos hovering above made of pure hue. It can move right into an electromagnetic field. That's in the lower molecular areas of time and space. They move in and lift it out together. And the energy hole seals itself. ร่างกายทางพลังงานของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็แอดมาที่ลอยอยู่ร่างกายกับทางพลังงานนะก็คือไปในตรงที่อิมแพลนต์ทางด้านฝั่งซ้ายนะคะสามารถจะเข้าไปในสนามพลังงานของคุณลลิตาได้เอามันออกมาแล้วก็ปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบ And as they bring it up to your face, remember these are the eyes of a physical pure energy form so you can see objectively what's happening. They move it up in front of you. You're still the Atma hovering up there. They've just removed it from you. And then you look into it. ทั้งคู่นะคะเอาตัวอิมแพลนต์ตัวนี้ออกมาไว้ให้คุณลลิตาดูตรงหน้านะคะซึ่งแอดมาของคุณลลิตายังลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานนี้นะคะแล้วคุณลลิตาจากร่างกายพลังงานก็ใช้ตาของพลังงานเนี่ยดู These were subconsciously implanted, meaning you're not aware they're there. Now you are. นี่คือเป็นอิมแพลนต์ที่ถูกฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึกนะคะก่อนหน้านี้เราไม่รู้แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว And it looks like a beautiful oval sphere of white light, so why would you want to get rid of it? คือมันดูแล้วมันเป็นวงรีที่เป็นแสงสวยงามนะคะทำไมเราจะเอากำจัดมันทิ้งไปทำไม The problem is it has a scene from your background, your life, from somewhere that was a really good experience, and they used it in order to put very terrorizing things behind it. ปัญหาก็คือในตัวอิมแพลนต์ตัวนี้นะคะมันจะเป็นภาพซีนประสบการณ์ของคุณลลิตาที่อย่างสวยงามนะคะแต่เบื้องหลังไอ้ภาพสวยงามนี่แหละมันคือเป็นโปรแกรมของความโหดร้ายความตายความป่าเถื่อนติดเอาไว้ Torture, death, those kind of things. Don't you wake up, we'll kill you, we'll eat you alive, that kind of stuff. Here's the thing. They are not your own experiences. They're artificial. ความทรมานจนตายแล้วก็การที่มีคำขู่นะคะว่าถ้าจะจดจำตัวเองได้อีกครั้งจะต้องถูกฆ่าตายอีกตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณลลิตาเลย And we don't care what's in them. They're not yours anyway. เราไม่ต้องไปสนใจมันนะคะว่าเป็นอะไรเพราะมันไม่ใช่ประสบการณ์อะไรเลย The kind of things that turn on when you are frightened or afraid back on Earth, and then you make incorrect decisions. ตัวอิมแพลนต์ตัวนี้จะถูกเปิดสวิตช์ทำงานนะคะเมื่อเวลาที่เราอยู่บนโลกเรามีความกลัวหรือกังวลอะไรนะคะมันก็ทำให้เรากลัวเพิ่มขึ้น It's quite impossible to make correct decisions when fear is influenced, because fear is negative. เวลาที่เราตัดสินใจอะไรภายใต้ความกลัวมันตัดสินใจยากมากนะคะเพราะความกลัวเป็นเรื่องของพลังงานลบ And artificial and not a normal human motion at all. เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะแล้วก็มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกสร้างขึ้นมา So when you begin to look into this thing, you see a beautiful scene begin to unfold inside it, something from your past that was good. คุณลลิตาเริ่มมองเข้าไปในตัววงรีนี้นะคะแล้วประสบการณ์หรือภาพความสวยงามในอดีตของเรามันจะปรากฏให้เห็น You are walking on a black sandy beach in a tropical paradise. กำลังเดินอยู่บนหาดทรายสีดำนะคะในป่าเขตร้อนนั้นสวยงาม There's one sun in the sky. มีอาทิตย์หนึ่งดวง You're about 75,000 years into the lifespan of Lemriel, over 100,000 years ago. ตอนนี้ก็คืออายุประมาณ 75,000 ปีนะคะตอนสมัยเลอมูเรียเมื่อแสนกว่าปีก่อน
I recognize it instantly. I have a lot of experience there. ก็คือสกอตเองก็จำได้เหมือนกันนะเพราะว่าสกอตก็มีประสบการณ์อยู่ที่นั่นเยอะเหมือนกัน I have olive colored skin, slightly pointed ears, and long black hair down to your shoulders. Maybe about 30 years old, walking on this beach. And there's a couple of, well, they look like kind of like hairy dogs, but they look different than dogs too. There's a twin set of dogs, one to each side of you, but they have the facial features of a lion. I can't explain it better than that. ในภาพนี้นะคะก็คือคุณลลิตาเองนะเป็นเหมือนอยู่ในสมัยเลอมูเรียนะเป็นผิวสีผมดำแล้วก็หูแหลมนิดนึงนะคะแล้วก็มีหมาวิ่งตามด้านข้างละตัวนะคะ2 ตัวคือมีขนแต่ลักษณะตัวนะเหมือนกับเป็นสิงโตหน้ามันหัวเป็นสิงโตนะคะ Those species was destroyed when the poles flipped, destroying that land, sinking it in the ocean and raising new mountain ranges overnight. Very violent affair. คือสเปชีส์นี้ก็คือถูกทำลายไปในตอนที่เกิดขั้วแม่เหล็กโลกสลับเมื่อประมาณ100,000 ปีนะคะแล้วมันทุกอย่างคือถูกทำลายไปเพียงแค่ชั่วข้ามคืน It's about 25,000 years away from this lifetime. ประมาณ25,000 ปีนะคะห่างจากโลกนี้นะเหตุการณ์นั้นกับโลกนี้นะ25,000 ปีที่เวลาต่างกัน You lived 1,000 years, 1,200 years there at that time. ในตอนนั้นนะคะคุณรัตเองอายุประมาณ 1,000 ถึง 1,200 ปี Now, if you had become aware of this subconsciously by some miracle, you're aware of them now, but it's something you wouldn't want to get rid of if you found it. คือถ้าเกิดว่าคุณลลิตาไปเห็นในภาพนี้สิ่งนี้ได้ตัวเองนะคะเราก็จะไม่อยากจะกำจัดมันทิ้ง It's a beautiful scene, positive. There's nothing negative in it. มันเป็นภาพที่สวยงามและเป็นเรื่องของพลังบวกๆนะคะไม่มีอะไรผิดปกติในภาพนี้เลย But behind it is all this death and torture and threat and fear and nonsense. So you don't want it there. แต่เบื้องหลังเนี่ยมันคือเป็นถูกติดไปด้วยโปรแกรมของความตายความทารุณความโหดร้ายนะคะเราไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ The memory will not be lost, the actual memory, but the terror will. ไอ้ความทรงจำกับความสวยงามนี่มันไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ความโหดร้ายป่าเถื่อนของโปรแกรมเนี่ยมันจะถูกทำลายไป Dantian simply sticks his finger in the middle of this energy. It pulses a white light and the thing dissolves into vapor and vanishes in the white golden light around us. It becomes the you. ดอนเทียนใช้นิ้วชี้นะคะแตะไปที่ไอ้ตัวรูปวงรีที่เป็นแสงนี้นะคะแล้วภาพเนี้ยมันก็คือจะอันตรธานหายไปหมดเลย Lamtiam simply moves her hand through your energy field. So this toroidal field, this 0-point energy, this electromagnetic field made of the hue that surrounds you, helps you float in place, is smoothed out. แลนเทียมก็คือไปปรับสนามพลังงานในตรงที่มันมีวงรีตรงนี้อยู่นะคะที่เราเรียกที่ไปอยู่ใน toroidal energy หรือ zero point energy นะคะที่อยู่ในสนามพลังงานของฮิวปรับตรงนี้ให้เรียบ And to the right is another one of these implants. Over in the 2/3 of the way out in the energy field, that seems to be where they always are. And they're moving you over that. And then Lamtiam reaches in and lifts this spherical light out of here, just moves it out, smooths the hole over, and hands it to Dantiam, and together they hold it up in front of your face. This แล้วลำเทียนเนี่ยเขาก็ลำเทียนตอนเทียนนะคะเขาก็ไปเอาตัวอีกด้านฝั่งขวาที่อยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงานนี่ออกมานอกสนามพลังงานนะคะแล้วก็ปรับสนามพลังงานตรงนั้นให้เรียบแล้วเอาออกมาให้คุณลลิตาดู When you look into it, you see a series of 3 crystals. ตอนเราที่เรามองไปเราเห็นจะเป็นคริสตัล3 อัน They're growing up out of a black sandy beach, surrounded by beautiful jungles and a blue lagoon. เราจะเห็นตัวคริสตัล3 อันนะคะโผล่ออกมาจากทรายสีดำแล้วก็มีต้นไม้นะคะสวยๆนะคะอยู่ใกล้ๆกับลากูนนะคะข้าง One is blue like a sapphire, one's green like an emerald, and one's like a diamond. It's not quartz, but they're 3 spires. ๆตัวคริสตัลตัวนี้นะคะอันนึงเป็นสีน้ำเงินเหมือนแซฟไฟร์อันนึงก็เป็นคล้ายๆเป็นหยกสีเขียวนะคะอีกอันนึงคล้ายๆเป็นเพชรนะคะมันมีแหลมๆเป็นแหลมนะ Each one's emitting a different tone in harmony.
แต่ละอันเนี่ยมันก็คือจะเปล่งเสียงออกมาต่างโทนกันนะคะ And you appear to be a much older woman in this scene, maybe 50, but you're likely several, maybe 1,000, maybe 1,500 years old here. ในภาพนี้นะคะในซีนนี้นะคุณลลิตาเองอายุประมาณ50 ปีถ้าเปรียบเทียบอยู่ประมาณ1,500 ปีอายุ1,500 ปี Which means you're not even the middle part of your life yet. นั่นหมายความว่ายังไม่ถึงครึ่งชีวิตเลยนะคะตอนนี้ And you have a little wand in your hand, a little ball in the end is lit up, and you're doing something with these 3 crystals. แล้วในมือของคุณลลิตาก็คือมีเหมือนลูกบอลอยู่นะกำลังจะทำอะไรกับไอ้คริสตัล3 อันนี้นะคะ Okay, you're a type of scientist, great lifetime, nothing wrong with it. ตอนนั้นนะคะก็คือเหมือนกับเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่ดี But behind this image that was stolen and planted there is these terror, torture, and death, things that aren't even your experiences. เบื้องหลังในซีนที่สวยงามนี้นะคะมันก็คือถูกติดไปด้วยโปรแกรมของความโหดร้ายทารุณป่าเถื่อนนะคะ Don Tam goes over and lifts it out, hands it to Lam Tam, and they move it up in front of you so you can see what's in it. ดอนเทียมไปเอาตัวนี้มานะคะแล้วก็ตามมาด้วยแลมเทียนนะคะแล้วเอามาให้คุณลลิตาดูข้างหน้า Yeah, I think they already did that, but the point is, when you're looking at it, it's a beautiful scene you wouldn't want to get rid of. จริงๆแล้วเมื่อกี้เราได้ทำไปแล้วนะคะ You don't want it there. แล้วพวกเขาออกมาให้คุณลลิตาดูแล้วพอได้เห็นซีนต่างๆเหล่านี้นะคุณลลิตาก็ไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ Lam Tam puts her finger right in it and dissolves it into the white golden light around us. It is gone. แลมเทียมเอามือของเขานะคะใส่เข้าไปในภาพนี้นะแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไปเป็นแสงกระจายหายไป The actual experience that wasn't perverted is still a part of the Atma you are. It's there if you want to explore it. คือประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะถึงต่างนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็คือยังอยู่ในสนามพลังงานของคิว There's another one on the upper 2/3 of the electromagnetic field around you. They were in a triangular pattern connected through the electromagnetic field. They do not go through the Atma, which is in the center of this surrounding energy. อีกอันหนึ่งนะคะที่ยังเหลืออยู่ซึ่งมันถูกวางเอาไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ในสนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะ So they move up there and you move with them. You're in this pure energy hue form, piece of cake. And then Don Tam and Lam Tam simply look at it and it moves out of the field, seals itself behind it, and then it moves over and you put up your 2 palms and it lands in your own palms of your hand. You're looking at this as the Atma, but you're also looking at through these eyes that you have of this pure energy form as a woman. อีกอันหนึ่งนะคะก็คือว่าทั้งดอนเทียมแลมเทียนก็เหมือนกับลอยไปนะคะแล้วคุณลลิตาก็คือใช้ร่างกายทางพลังงานลอยไปแล้วก็ไปเอาตัวเนี้ยออกจากสนามคุณลลิตาก็คือถือตัวเนี้ยออกมาจากสนามพลังงานอยู่ในมือของตัวเองนะคะแล้วดอนเทียมแลมเทียนเขาก็ปรับพลังงานตรงนี้ให้ There's a musical instrument that looks like what's called a twin harp, 2 strings going through each other. They used to make a few of them in the 1500s, these full string harps. But this has a barrel, and there's a bow that's run across a carved out part of the barrel. And it's played with 2 hands, and it produces this energy and sound that makes beings go out of their bodies. It's for joy and fun. And you're playing this thing, and there's a bunch of people in a field. You can see the atmosphere hovering over their bodies, and they're dancing around having a great time. ในนี้นะคะจะเป็นเหมือนตัวฮาร์ปมันเป็นตัวฮาร์ป2 ตัวนะคะเป็นเครื่องดนตรีที่เป็นฮาร์ปเหมือนกับ2 ตัวแต่มันเป็นตัวเดียวกันนะมันติดกันเรียกว่าเป็นทวินนะคะแล้วมันก็มีสายแล้วก็เวลาที่เราเล่นสายเหล่านี้มันทำให้คนสามารถจะออกนอกร่างกายได้แล้วรอบๆเนี่ยค่ะก็คือมีคนนั่งอยู่และอัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาทุกคนแล้วคุณลลิตาก็คือกำลังเต้นอยู่นะคะตามเสียงดนตรีนี้ There are 3 planets in the daytime sky. You can see the size of Earth circling this planet. It's not Earth. ที่นี่นะคะก็คือว่ามันเป็นดวงดาวที่มีดาว3 ดวงนะคะแต่ไม่ใช่โลกของเรา Sometime in your background in Galactic Alliance history. มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์เบื้องหลังของเรานะคะสมัยประวัติศาสตร์ของกาแล็กติก I was a master of that instrument, played it well, even built it. But it didn't originate on Earth. I used to play it in Lemuria.
ซึ่งสกอตเองนะคะก็เคยเป็นเขาเรียกเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะก็เคยเล่นดนตรีนี้มาเหมือนกันนะคะในสมัยเลอมูเรีย This is why I was motivated to be a composer, musician in this life, as well as a writer of screenplays and these books that are published. It was why it motivated me to try to share with others what I was experiencing. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตเองนะคะก็เหมือนกับเป็นนักดนตรีแล้วก็สามารถที่จะเขียนหนังสือเหล่านี้ได้ก็คือมีประวัติต่อเนื่องมาจากสมัยมีส่วนหนึ่งของเลอมูเรียนั่นเองนะคะ What's the problem with this scene? Beautiful scene, nothing wrong with it, except what's behind it, what's hidden in it. ในซีนนี้มันเป็นภาพที่สวยงามนะคะไม่ได้มีอะไรแย่เลยไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ว่าไอ้ที่มันไม่ดีก็คือมันมีโปรแกรมที่ฝังไว้กับซีนนี้ So it's being held in your hands, and they're asking you to simply look at it and move your hands together, and you're going to see this image dissolve into pure white light. So you're co-creatively a part of this. They're directing it. And then you drop your hands. This third secondary implant is now gone permanently. ทั้งคู่ให้คุณลลิตามองไปที่ตัวไอ้วงหรีดที่อยู่ในมือนะคะแล้วบอกให้คุณลลิตาค่อยๆเอามือสองข้างประกบนะคะแล้วไอ้ตัวอิมแพลนเนี่ยมันก็ค่อยแบบอันเป็นแสงหายไปนะคะแล้วคุณลลิตาก็คือเขาแนะนำให้เราทำด้วยตัวเองแล้วตอนนี้ตัวอิมแพลนนี้ก็หมดไปแล้วนะคะจากคุณลลิตา But not the memory that's awakened of these three things that you had that were great experiences. They weren't negative at all. ไอความทรงจำจากในตัวผ้าซีนที่เราเห็นเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยไม่ได้มีอะไรผิดปกติ When you look up now, you see an image of Satnam hovering high in space, high above Torelli and above Etendin, smiling down. You can see an opening to a higher realm, long snow-capped mountain back there, a fountain in a garden. มองขึ้นไปนะคะเห็นซัดน้ำลอยอยู่เหนือไอ้ท่าเด่นนะคะกำลังยิ้มให้แล้วเหนือขึ้นไปเราเห็นเหมือนเป็นลำแสงนะคะแล้วด้านบนมันเหมือนกับเป็นช่องเปิดอยู่เราเห็นเป็นทิวเขาเราเห็นน้ำพุนะคะ It's a being that runs what's called the Atma plane. It's the first pure energy plane of the hue above the void known to certain esoteric groups on Earth. ซัดน้ำคือเป็น being นะคะที่เป็นผู้ที่ดูแลควบคุมให้เราเรียกว่าเป็น Atma plane นะคะที่อยู่เหนือดินแดนความว่างที่เป็นที่ทางจิตวิญญาณบางคนอาจจะรู้จักนะคะ When I first met Satnam, I befriended him. I didn't put him on a pedestal and worship him. I walked along a path and talked with him. We became friends. ในครั้งแรกที่สกอตได้เจอกับซัดนามนะคะสกอตก็ทำความรู้จักเป็นเพื่อนกับซัดนามนะคะไม่ได้เอาเขาขึ้นแท่นเพื่อบูชานะคะก็คือสามารถเดินคุยแบบเป็นเพื่อนกันได้ So when you review this journey, make sure that you simply respect the beings that are here for your benefit and yourself and all life. เมื่อคุณลลิตากลับมาดูวิดีโอนี้อีกครั้งนะคะอย่าลืมส่งความเคารพนะคะไปให้กับ being ต่างๆที่อยู่ในเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเพื่อเคารพและรักในทุกสรรพสิ่ง When you're hovering near the ceiling where you live on Earth, looking down on your body, there's a white golden light coming down through the Atma you are, through the electromagnetic field around it, which is clear now, and through the physical body electromagnetic field that surrounds it. ตอนนี้นะคะคุณลลิตาก็คือลอยอยู่ที่เหนือเพดานห้องนะคะแล้วก็มีแสงส่องผ่านตัวแอตมาที่อยู่ที่เพดานห้องแล้วก็ส่งผ่านสนามพลังงานรอบร่างกายที่ตอนนี้เคลียร์แล้วนะคะ Up in space, when you look at the Atma as this pure energy form of a woman, you can see there's a pyramid, golden-sided, four-sided with a quartz cap, hovering above the north pole of the electromagnetic field that surrounds you, and one pointing downward. Those are primary implants. ในคุณลลิตาเงยขึ้นไปมองนะคะที่เราลอยที่อวกาศนะคะเราเห็นพีระมิดเนี่ย2 อันอยู่ที่ขั้วเหนือขั้วใต้ของแอตมาในสนามพลังงานรอบๆแอตมาของเรานะคะตรงนั้นแหละค่ะที่เราเรียกว่า primary implant Now that the secondary implants are gone, you're aware of this. You're also going to have more masterful control over it when it tries to turn on and put you in fear of the present and future. ตอนนี้ตัว secondary implant เนี่ยมันออกไปแล้วอย่างถาวรนะคะแต่ต่อจากนี้ไปคุณลลิตาเองก็จะมีความสามารถเวลาที่ตัว primary implant เปิดเราสามารถที่จะควบคุมมันได้ It cannot be removed now, cannot be removed on Earth,
It can't even be moved out here just yet until you're prepared to face what's in it. ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ remove เอาตัว primary implant นี้ออกให้ได้นะคะไม่ว่าบนโลกหรือที่ไหนนะคะแต่ว่าคือคุณลลิตาจะต้องมีความพร้อมต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะไปเผชิญหน้ากับมันนะคะ That's because that has your real experiences that ended up putting you on earth with no memory. เพราะนั่นแหละค่ะเป็นประสบในตัว primary impact นั่นแหละเป็นประสบการณ์จริงๆเลยของคุณลลิตาที่ถูกทำให้มาเกิดบนโลกใบนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ It's designed to kill your physical body if you try to remove it. So it has to be removed off-world by very advanced beings that can do it when you're ready. Sit you in a white chair. There are a number of locations for it. เมื่อคุณลลิตาพร้อมเนี่ยนะคะตัวนี้จะได้รับการช่วยเหลือนะคะโดยให้ไปเอาออกที่บนเก้าอี้สีขาวนะคะโดยบีอิงต่างๆที่พวกเขาถูกฝึกมาอย่างดีตอนนี้เก้าอี้สีขาวนี้มีอยู่หลายที่ And you'll see screens around you turn on in a dodecahedron chamber. And then you'll be able to see what this was. Traumatic as it is, it will then just become a memory, and your higher faculties of knowing direct perception will awaken. ตอนที่ไปเอาออกเนี่ยนะคะมันจะเป็นภาพสกรีนนะคะที่เป็นรูป5เหลี่ยมแต่ว่ามันประกอบกันทำให้อยู่ในรูป12เหลี่ยมนะมันจะเปิดสวิตช์มันจะเปิดให้เราได้เห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อคุณลลิตาเห็นแล้วมันก็จะเป็นเพียงแค่ความทรงจำเท่านั้น So I would recommend, until that time comes, which you'll work with these beings when you ask for them every night, if you have the effort to put into it, just a few minutes, call upon their names, ask for assistance, and go to sleep without worrying about it. สกอตแนะนำนะคะว่าก่อนนอนนะคะใช้แค่เวลาไม่แค่กี่นาทีนะคะขอให้บีอิงต่างๆที่เราออกจากนี้ด้วยกันในครั้งนี้เข้ามาช่วยเวลาที่เรานอนหลับนะคะ Once you're plugged into the omnipresent white golden light of the hue out here that runs through all of creation, it's irreversible, which means it becomes a master teacher for you. It begins to guide you onward and upward as your life becomes more practical. เมื่อคุณลลิตาได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในอวกาศนี้แล้วนะคะจากนี้ไปนะคะการเชื่อมต่อทุกเขาก็จะมากลายไปเป็นอาจารย์ให้เราและชีวิตเราก็คือเราจะเป็นตัวตนของตัวเราเองนะคะ It's not about preservation of the human body through eternity. It's about preservation of the Atma and awakened awareness to be a co-creator with the source. มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร่างกายเนื้อของเรานะคะแต่ว่าเป็นแอตมานะคะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างนะคะที่ได้มีการตื่นรู้ So when you're back hovering above your body on Earth, you see this energy move through you. It goes out into the planet, it goes out into space, it goes up the golden white core, a shaft of light that runs up through the center of the Milky Way galaxy. และพลังงานสีขาวนี้นะคะก็คือส่งตรงมาจากแอตมาที่ลอยอยู่เหนือเพดานมายังสนามพลังงานแล้วออกไปในอวกาศต่างๆนะคะแล้วส่งกลับไปที่ลำแสงที่ส่งมาที่แกนกลางกาแล็กซี Passes through you for your benefit, yes, but it continues onward, ever moving for the benefit of others. ใช่ค่ะพลังงานนี้ก็คือเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะคะแล้วก็เพื่อประโยชน์ของทุกคนอื่นด้วย So just give respect to the beings that you met on this journey and to yourself. And then in a couple of days, play this recording back of this journey. You'll discover a lot more went on than you know now, and you'll also discover your IQ and intelligence has gone way up. แสดงความเคารพให้กับบีอิงทุกคนนะคะที่ได้มาออกตัวนี้ด้วยกันในวันนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะหลังจากนี้ 2-3 วันกลับมาฟังใหม่นะคะเพื่อจะได้มีประสบการณ์และการจดจำอะไรบ้างได้มากขึ้นและก็ IQ และความสามารถของเราก็จะเพิ่มขึ้นสูงมากด้วย You'll discover that you understand and comprehend this as if, wow, that's like I always knew it. It's like you always knew it. แล้วเดี๋ยวคุณลลิตาก็จะรู้เองแล้วว่าอยู่ๆนี่เราฉลาดเราเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะเรารู้มาแล้วนี่ Now, when you're ready, open your eyes. แม่พร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's a secondary implant removal journey. นี่เป็นเจนนี่ของการเอาอิมแพลนออกนะคะ I will bring this journey to a recording. It's a little longer than I expected, but you obviously co-created needing it, so it's all good.